قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Къардашлар, уьстюбюзге гелип турагъан ай Рабиул аввал ай болмакъ саялы, ай Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны тувмакълыгъындан байлавлу болгъан ай саялы, къардашлар, иншааллагь, Мугьаммад пайхаммар гелгинчеге алдынгъы арапланы нечик яшаву болгъан, шону гьакъында болажакъ, къардашлар. Биз барыбыз да билебиз, къардашлар, Аллагьу Таала бары да затдан алдын Мугьаммад алейгьиссалам нюрюн яратып, сонг башгъа халкъны яратмагъа бир 2000 йыллар къалгъан заманда шо нюрге де Мугьаммад деген атны да къоюп, сонг махлукъатны яратма башлагъан заманда адамны яратып, Аллагьу Таала шо Адам пайхаммарны ичине Мугьаммад алейгьиссалам нюрюн салып, Адам пайхаммардан о Мугьаммад пайхаммар нюрю Шис пайхаммаргъа, Шис пайхаммардан оьзюню яшларына биревден биревге гёче-гёче туруп, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам нюрю Ибрагьим алейгьиссаламгъа ерли, огъар етишди деп айтып эсгерип геле. Ибрагьим пайхаммар да Намрут деп айтагъан зулмучу пачаны яллайгъан уллу отундан да къутгъаргъан заманында Исмаил, Ибрагьим пайхаммар оьзюню къатыны Саратны, оьзюню уьй агьлюлерине бирче, оьзлери яшап турагъан Намрутну пачалыгъындан чыгъып, Шам вилаятгъа, Сириягъа чыкъды деп айта. Онда да бир гесек заман туруп, гьайванчылыкъ булан машгъул болгъан. Ахыры заман етген заманда Шам, Сирия вилаятдан Ибрагьим пайхаммар оьзюню къатыны Сарат булан булар Египетге гелди деп айтып эсгерип. Египетге гелген заманда булар Египетни пачасына ёлукъгъан, къардашлар. Бу Ибрагьим пайхаммарны къатыны уллу адам болса да, арив къатын болгъан. Бу Египетни пачасы ушатып, бугъар къарманмагъа сюйген заманда, къолун узатмагъа, онуна бирче болма сюйген заманда, Аллагьу Таала о пачагъа англатма сююп, билдирмеге сююп, гьар гезик къолун о къатынгъа багъып узатгъан заманда намартлыкъ этмеге деп айтып, гьар гезик къолу буту къата болгъан, муну тербенип болмайгъан кюйде. Бу болуп турагъан затны гёрген заманда бу пача да англагъан, булар бир Аллагьны янында бир сыйлы адамлар болмагъа тарыкъ деп айтып, оьзю этген затгъа гьёкюнюп, пашман да болуп, бу Египетни пачасы савгъат этип, къаравашны берди Ибрагьим пайхаммаргъа, Гьажар деген аты булан. Бу Гьажар да жагьил къыз яш болгъан, къардашлар, эрге де тапгъыр бармагъан. Мундан Египетден таба Ибрагьим пайхаммар оьзюню къатыны, бийке къатыны Сарат булан бирче ва оьзюне бирче, оьзюне савгъат этип берген къараваш Гьажарны да алып, булар Палестинагъа гелген, къардашлар. Къатындан да яш да болмайгъан саялы, къатыны айтгъан сёзге гёре, Ибрагьим пайхаммар бу Гьажарны оьзюне къатын этип алып, Гьажардан Исмаил пайхаммар тувду деп айтмасы герек. Къарагъыз, къардашлар. Ибрагьим пайхаммарны къатыны Сарат, бийке къатын. Булардан таба Исакъ пайхаммар тувду дей, Исмаил пайхаммар тувгъан сонг, арадан заман гетген заманда. Ибрагьим пайхаммарны къатыны Гьажар болгъан, къараваш болгъан. Къараваш буса да, Аллагь сюйген адамланы сыйламаймы да, къардашлар? Къаравашдан таба Исмаил пайхаммар тувгъан, Исмаил пайхаммарны тухумундан Мугьаммад пайхаммар да тувду деп айтмасы герек. Булар Аллагьны буйругъу да болуп, Маккагъа Ибрагьим пайхаммар къатынын Гьажарны да, уланы Исмаилни де къойгъан. Исмаилни Ибрагьим де анасына къоюп гетген заманда, Шамдан бир савдюгер этип айланагъан бир халкъ бар эди деп айта. Жургьум деп айтагъан тухум. Оьтюп барагъан заманда Макка шагьарны уьстюнден учуп барагъан къушланы гёрюп айтды дей бириси: «Шонда сув ёкъ буса, къушлар да болмажакъ, барып къарайыкъ», — деп айтып къарагъан заманда, шонда Замзам сувун да табып, шонда Гьажарны да, уланы Исмаилни де тапды дей. Бу Жургьум болгъан, къардашлар, Къагьтанны уланы Жургьум. Шу Жургьум деген гишиден таба тайпа тухум гелди деп айта. Шо Исмаил пайхаммар арадан заман гетип уллу болгъан заманда, шо Жургьум деп айтагъан тухумдан, шо Маккагъа ерлешген, Сириядан гелип Маккагъа ерлешген, шо Жургьум деп айтагъан тухумну къызын оьзюне къатын этип алып, шундан таба башлады пайхаммарны тухуму, заты, нюрю биревден биревге гёчмеге. Исмаил пайхаммарны янына гелген Ибрагьим пайхаммар. Гелип Ибрагьим пайхаммар айта Исмаил пайхаммаргъа: «Аллагьны буйругъу бар, шунда бизге Каабаны уьюню ишлесин», — деп айтып. Аллагьны буйругъуна тынглап, Исмаил пайхаммар да Ибрагьим пайхаммаргъа Кааба уьюню ишлей деп айтып эсгере. Шулайлыкъ булан бу Исмаил пайхаммар да оьле. Исмаил пайхаммар оьлген заманда Макка шагьарны ишлери, Кааба уьюню ишлери, къардашлар, Исмаил пайхаммарны къатыны Жургьумну тухумунда, оланы ихтиярында болду деп айтып эсгере. Кёп йылланы узагъында шу Жургьум деп айтагъан тухум Макка шагьарны ишлерин юрютген, Кааба уьюню ишлерин юрютдю деп айта. Булар, бу Жургьум деп айтагъан тухум, бир Аллагьгъа къуллукъ этеген халкъ болгъан, къардашлар. Булар бир Аллагьгъа къуллукъ эте болгъан, бу Жургьум деп айтагъан тухум. Шо кюйде хыйлы заман булар бир Аллагьгъа къуллукъ этип, ибадат этип, ханчлагъа да къуллукъ этмек ёкъ эди деп айтып эсгерип геле. Баягъы арадан заман гетген заманда бу Амалик деп айтагъан тухум бу Каабаны, Макканы къолгъа алды. Буланы заманында хыйлы заман давлар да, затлар болгъан, къардашлар. Уллу давлар болса, зат болса, давлар болуп, зат этип, бар сыйлы ким де сюймейми дагъы, нечик де эдеп затгъа къарамай алгъан буса ярай дагъы, Кааба уьюню къолгъа алды Амалик деп айтагъан тухум. Бу Амалик деп айтагъан тухум да бир Аллагьгъа къуллукъ эте деп айтып эсгере. Бек Кааба уьйге гьюрмет эте болгъан, къардашлар, Аллагьдан къоркъагъан халкъ эди. Бу Амалик деп айтагъан тухум заманында яхшы гючлю янгурлар болуп, топуракъны, затны сув алгъан заманда бираз опулсуз бола чы дагъы. Шу Кааба уьюню бир яны гёчдю деп айтып эсгере. Шу Амалик деп айтагъан тухум Макка шагьарны, Кааба уьюню ишлерин юрютеген халкъ болгъан, шолар Кааба уьюню янгы кюйде онгармагъа онгарды деп айтып эсгере. Сонг арадан заман гетген заманда, къардашлар, къайтарып бу Исмаил пайхаммарны къатыныны тухуму, Къагьтанны уланы Жургьум, Жургьумдан гелген тухум Макка шагьарны ишлерин къайтарып оьзюне къолгъа алды деп айтып эсгере. Тек бу Жургьум деп айтагъан тухум алда йимик Кааба уьюню гьюрметин этмей эди деп айтып эсгере. Булар бир Аллагьгъа къуллукъ этебиз деп айтып, бир Аллагьгъа инанса да, шолар шо заман гюнагьгъа батгъан халкъ болгъан деп айтып эсгере. Не яман зат этип боламыса, не гюнагь иш этип боламыса, эте деп айта олар. Гюнагь ишлер эте-эте туруп, гьатта Кааба уьюню ичиндеги бары малы, заты, ону-муну тонап, урлап, шулай гюнагь ишлер эте болгъан. Шончакъы да шоланы пасатлыгъы шулай кёп гьатдан озду дей. Гьатта бу Жургьум деп айтагъан тухумну ичинде Исаф деген ва Найла деген эргиши де, къатынгиши де бар эди деп айтып эсгере. Кааба уьюню ичине гирмеге гирип, гьалал эргиши, гьалал къатыны этеген ишни шолар гьарам ёлда Кааба уьюню ичинде этди деп айтып эсгере. Баягъы Кааба уьюню ичинде, Аллагьу Тааланы уьюнде булар гьарам ишни ачыкъдан этген заманда Аллагь да къоямы дагъы, къардашлар? Шоланы ташгъа айландыргъан. Арадан хыйлы заман гетген заманда, ханчлагъа къуллукъ этеген заманда, шу араб оьлкедеги адашгъан, терс ёлгъа тюшген халкъ шо эки де ханчгъа, шо къыдыргъан, зина этген, Кааба уьюню ичинде зина этген эки де адамгъа, шолагъа, ташлагъа къуллукъ эте эди Маккадагъы халкъ. Аллагьу Таала бу халкъгъа бек ачуву чыкъгъан, къардашлар. Ачуву чыкъмакълыгъына айта, тарихчилер айта, къардашлар, шо вакътиде Кааба уьюню къырыйына бир адам да гелмеге болмайгъан кюйде Аллагьу Таала бир уллу йылан, аждагьа йылан йиберди деп айта. Кёп йылланы узагъында олар гьажны ишлер эте болгъан чы дагъы. Гюнагь иш этген саялы шолар наказать эте туруп, такъсырлай туруп, Аллагьу Таала бир уллу йылан йиберип, кёп йылланы узагъында шо араплар Каабаны къырыйына гелип, таваф этип, гьажны ишин этип болмай деп айтып эсгере. Шулай кёп ажайып ишлер болгъан, къардашлар. Шо ажайып ишлени арасындан бириси, булар болгъан, къардашлар, Туббаъ деп айтагъан пача болгъан. Бу Туббаъ деп айтагъан пача Йемен вилаятны пачасы болгъан. Бары да Йеменни топурагъыны еси болгъан, жугьут адам болгъан. Онда къарагъанда, о девюрде жугьутлар тура болгъан буса ярай, уллу алимлер булан. О адам оьзюню санавун айтмагъа болмас йимик, кёп халкъ оьзюню артына тюшген уллу пача болгъан, гючюнден, къуватындан уллу пача эди деп айтып эсгере геле, къардашлар. Не зат буса да, бир затлагъа ачувланып, китапларда эсгерилмей, къардашлар, башгъа ерлерде бар буса да ярай. Бу Туббаъ деп айтагъан пача ачувланып, мен шу Кааба уьйге барып, Каабаны бузарман деп айтып, шулай токъташды деп айтып эсгере. Кёп асгер, уллу асгерин де жыйма жыйып, бу Туббаъ деп айтагъан пача Йеменни араб топуракълары гелди. Араб топуракъларыны арасында бир Гьижаз деп айтагъан ер бар, къардашлар. Гьижаз деп айтагъан зат маънасы, англасын учун айтаман. Гьали бир Россияны бир гесегине Кавказ деп айта, яда Дагъыстан деп айта. Бир шулай бир топуракъгъа Гьижаз деп айта эди. Булар кёп аскерине, кёп халкъына Гьижазны топуракъларына гелди деп айтмасы герек. Бу гелген заманда булар ерлешген, бир-бир китапларда гёрдюм, къардашлар, гьалиги Мадина шагьар бар ерде, шо ерде токътагъан болгъан деп де айта, къардашлар, бирлери. Гелген заманда булар ара гьазирлик де гёрюп, о Каъба уьюню биз бузмай къоймасбыз деп айтып, ёлгъа чыкъды дей. Ерлешгенден сонг. Каъба уьйге багъып барагъан заманда Аллагьу Таала оьзюню уьюню сакъламаймы, къардашлар? Алда ваъза-насигьатда эшитип де къалгъан эдим Абдулмуталибни хабарын. Абдулмуталиб Абрагьа деп айтагъан пачагъа нечик айтгъан? Бу Каъба уьюню еси Аллагь, ону Аллагьу Таала этер ону гьайын деп айтгъан. Шону йимик бу ерде де Аллагьу Таала шу Каъба уьюню еси менмен деп айтып билдирмеге сюегенде йимик, булар Каъба уьюню бузма чыкъгъан заманда адам башын гётерип болмас кюйде, гючлю кюйде ел чыкъды деп айтмасы герек. Бу баягъы жугьут динни юрютеген пача болгъан бу пача. Англап, бу болуп турагъан зат негьакъ тюгюл деп айтып, оьзюню къырыйындагъы алимлени, жугьут китапланы охугъан, Муса пайхаммардан гелген китапланы охугъан алимлени чакъырып, олагъа сорагъан деп айтмасы герек. Шу ел, гючлю ел, негьакъ тюгюл, бир Аллагьу Таала сюймеген зат этген бусакъ да ярай биз деп айтып сорагъан дей. Къарагъанда Каъбаны, ону эдебин, гьюрметин англамай болгъан буса да ярай бу гиши. Бу пача булай айтгъан заманда, алимлеге сорап, алимлеге сорав берген заманда бу алимлер къоркъду деп айта. Эгер де биз шу берген соравгъа жавап берсек, гьали бизин оьлтюрюп къояжакъ. Каъба уьюню бузмагъа деп айтып чыкъгъан адам, бузма деп айтсакъ, бизин оьлтюрюп къояжакъ деп айтып къоркъуп, бу алимлер бу пачагъа айтгъан: «Гьей пача, сен берген соравгъа биз жавап бережекбиз, тюз жавап бережекбиз, эгер де сен бизин оьлтюрмежек деп айтып сёз берсенг», — деп айтды. О заман пача булагъа сёз берген: «Сизге бир зиян да этмежекмен», — деп айтды. Бу пачадан сёз алгъан заманда алимлер айтгъан: «Бу Каъба Аллагьны уьюдюр. Сен муну бузма. Каъба уьюню сыйлай туруп, уьстюне къумачны сал, къумачны чырма Каъба уьюню уьстюне. Ва таваф да этерсен. Бу ахыр къыямат гюнге ювукъ бола туруп, бу Каъба шагьардан, Маккада ахырынчы Мугьаммад деген аты булан пайхаммар чыгъажакъ. Сен шуну гьюрмет эт», — деп айтды. Къарагъыз, къарагъыз, къардашлар, бу ерде бир гьикмат бар. Каъба уьюню бузма гелген пача. Алимлер айтгъангъа тынглагъан заманда, алимлер айтгъан этгенин саялы. Арадан хыйлы заман гетген заманда Мугьаммад пайхаммар айтгъан о пачаны гьакъындан. О Макканы бузма гелеген хабар бары халкъгъа белгили болгъан чы дагъы. Араплар айта болгъан: «Туббагь не яман адамдыр, Каъба уьюню бузма гелген», — деп айта. Шо оьзюню заманында алимлер айтгъангъа тынглагъан саялгъа, Пайхаммар алейгьиссалату, гёрем, алимлер ону тюзлеп тура, тюз ёлгъа. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам оьзюню заманында айта болгъан араплагъа, Маккадагъы: «Сиз Туббагьны сёкмегиз, о Аллагьгъа инангъандыр», — деп айтды. Гьали Туббагь деп айтагъан пача бу алимлер айтгъанына тынглап, Каъба уьюню уьстюне арив къумачны да салды дей. Сыйлама да сыйлап, арив Каъба уьюню дёрт янын таваф этди дей. Шулай арив гьюрметни сакълагъан болгъан, къардашлар. Гьали тарихни язагъанлар айта, шолар гьалиги Ясриб деп айтып болгъан Мадинагъа, гьалиги шу Мадина шагьар бар ерде ерлешген болгъан. Алимлери, шону бир-бир адамлары айтгъан: «Я пача Туббагь, ярай буса, бизин шунда яшамагъа къой, ахыр къыямат гюнге ювукъ бола туруп, Макка шагьарда шунда бир ахырынчы пайхаммар гележек. Шо гележекге биз гьазирлик гёрюп, шону къаршылайгъан кюйде бизин шунда турмагъа къой», — деп айтып, айтгъан болгъан, ихтиярын талап эте туруп пачагъа, пача да шолагъа ихтияр берди бир-бир адамлагъа. Муна шу Мадина шагьарда къалгъан адамланы тухумундандыр деп айта Хазраж, Авс деп айта эки тухум. Булар кимдир, къардашлар, Хазраж, Авс деп айта тухумлар? Булар Мугьаммад алейгьиссалам Маккадан Мадинагъа Абубакар асгьаба булан гелген заманда Мугьаммад алейгьиссаламны арив къайдада къаршыламагъа къаршылап, пайхаммаргъа кёмек этген, ислам динге кёмек этген, оьзлеге пайхаммар да ансарлар деген ат къойгъан сыйлы асгьабалар болгъан, къардашлар. Гьатта Абу Айюб ал-Ансари Мадина шагьаргъа гелген заманда Мугьаммад пайхаммар Абу Айюб ал-Ансарини къапусуну алдында токътагъан, эшигини алдында токътагъан Мугьаммад пайхаммарны тюеси. Неге токътагъан деп айтып сорагъан заманда бир-бир алимлер айта, шо Тубаа деп айтагъан пачаны заманында шо Абу Айюб ал-Ансари деп айтагъан гиши турагъан ерни тутгъан болгъан. Эгер де ахырынчы пайхаммар гележек болса, шунда къаршылап, шунда гече къалагъан кюйде шогъар уьй этип онгарабыз деп айтып, шо ерни тутгъан болгъан, къардашлар. Шо саялы Аллагьу Таала тюени юрегине салып, Абу Айюб ал-Ансари деп айтагъан гишини абзарыны алдына токътагъан деп айтып эсгере шо тюе. Бу пача да кагъыз язгъан болгъан Мугьаммат пайхаммаргъа: «Мен иман салдым, Аллагьны бир этемен», — деп айтып, шо кагъыздан Мугьаммат пайхаммарны къолуна берди деп айтып эсгере Абу Айюб ал-Ансари деп айтагъан асгьаб. Шулай да, муна, къардашлар, бир ажайыплар Макка шагьарында байлав бар, къардашлар. Булар Жургьум деп айтагъан тухумдан сонг къолну Хузаъ деп айтагъан тухум алды. Макка шагьарны ишлерин шу Хузаъ деп айтагъан тухум алгъан. Бу Хузаъ деп айтагъан тухумна айрыча бек гьюрмет эте болгъан Каъба уьйге. Аллагьны бирлигине инана болгъан, бир Аллагьгъа къуллукъ эте эди. Гьатта шу Хузаъ деп айтагъан тухумну башын Лугьай ибну Амр, Амр ибн Лугьай, Лугьайны уланы Амр деген гиши Макка шагьарны, Каъба ишини, Каъба уьйню ишлерин оьзюню къолуна алгъынча. Бу гиши гелген сонг, бир Аллагьны къоюп, кёп ханчлагъа къуллукъ этме башлады. Бу Амр деген гиши бир керен Шамгъа бара, къардашлар. Аль-Балк деп айтагъан шагьаргъа баргъан заманда, онда Сириягъа баргъан, къардашлар. Онда Амалик деп айтагъан бир тухум болгъан. О тухумну гёре бу Гьубал деп айтагъан ханчгъа къуллукъ эте тургъан. О ханчгъа къуллукъ этип гёрген заманда бу Макка шагьарны уллусу сорады деп айта: «Бугъар не этесиз къуллукъ этип? Бир Аллагь бар чы, бугъар неге къуллукъ этесиз?» — деп айтып сорагъан заманда, о тухум айтгъан: «Биз бугъар къуллукъ этебиз, а бу буса бизге янгур да бере, кёмек де эте», — деп айтгъан. «Янгур да бере, кёмек де этгенден сонг, магъа да шулай зат тарыкъ», — деп айтып, шу Гьубал деп айтагъан лап да уллу ханчы болгъан, къардашлар, оьз заманында шо Макка шагьары, шо Гьубал деп айтагъан ханчы. Шо Гьубал деп айтагъан ханчыны алып, Макка шагьаргъа барды ва бары халкъгъа айтып, шо ханчгъа къуллукъ этсе, янгур да болажакъ, кёмек де болажакъ деп айтып, шону сёзлерин тынглап, башлап оланы тухуму Хузаъ деп айтагъан тухум къуллукъ этме башлагъан. Шундан таба бары араб уьлкедегилер ханчгъа къуллукъ этме башлагъан. Шончакъы да ханчгъа къуллукъ этмеклик гючлю болду деп айтып эсгере. Гьатта Каъба уьйню ичинде, Каъба уьйню дёрт де янында 360 ханч бар эди. Барысы шо ханчлагъа къуллукъ эте болгъан. Гьар ханчны къырыйында оьзюне къуллукъ этеген адам да болгъан. Гьали уборка этме герек, тазаланма герек, чечеклер салма герек, башгъа оьзге онгайлыкълар этме герек гелеген адамлагъа. Гьар ханчны персонально оьзюне къуллукъ этеген адамлар да болгъан, къардашлар. Эгер де ханчны алмагъа гючю болмай буса, авлакъгъа чыгъып, арив таш гёрсе, шо ташгъа салып къуллукъ эте эди. Шо ташдан да арив башгъа ташны гёрсе, гьали болгъунча къуллукъ этип турагъан ташны ташлама, ташлап, мундан эсе бу таш арив деп айтып, башгъа ташгъа къуллукъ эте эди. Яда буса таш да табып болмай буса, оьзлери сюеген кюйде хурманы алып, сюеклерин тайдырма тайдырып, хамурун басып, шо хурманы хамурундан, шо массадан ханч этип, шогъар къуллукъ эте болгъан. Ач заманлар гелсе, ашап да къоя эди оьзюню ханчы. Булар Макка шагьардагъылар Аллат деп айтагъан ханчгъа, Сакъифа деп айтагъан тухумну Аллат деп айтагъан бир ханчы болгъан. Мадинадагъы, бу Ясрибдеги Хазраж, Авс деп айтагъан тухумну Манат деген ханчы болгъан, къардашлар. Гьариси оьзюню бир ханчына къуллукъ эте эди деп айтып эсгерип геле. Шончакъы да адамлар адашмагъа, терс ёлгъа тюшме башлады дей. Байлары, халкъ арада абуру, сыйы бар адамлар, Каъба уьйню дёрт де янына халкъ таваф этеген йимик, бугюн де сонг мени уьюм дёрт де янына таваф этесиз деп айтып, уьйню, гьар бай адам оьзюню уьюню дёрт де янына айландыра болгъан, къардашлар. Гьали мен англайман, бизде де, Дагъыстанда да бир юрт бар деп айтып эшитгенмен, къардашлар, юрт гьакъында айтмагъа неге тарыкъдыр? Бизин устазыбыз пуланча шайых адам болгъан деп айтып, къабургъа баргъан заманда шону дёрт де янына, къабурну дёрт де янына айланагъан бир-бир адамлар бар деп айтып да англайман, къардашлар. Шо Каъба уьйню дёрт де янындан къайры дагъы затны дёрт де янына айланмагъа гьарамдыр. Шо вакъти, къардашлар, булар шайтангъа къуллукъ этме башлагъан. Гюнден-гюн шайтан буланы къолгъа алма башлай эди. Шо девюрге гелген заманда булар сигьру гючленген, пал салыв гючленген, шайтан булан, шайтангъа сёйлейгенлер кёп болгъан, шайтангъа кёмек къаравуллайгъан адамлар кёп болгъан. Гьатта сапаргъа, ёлгъа чыкъгъан заман айта болгъан: «Гьей, шу авлакъны шайтаны, жини, сиз магъа кёмек этигиз, тас болуп тураман, кёмек этигиз», — деп айтып, кёмекни шайтанлардан, жинлерден излей деп айтып эсгере. Гьали бизде де бола чы, къардашлар, бир адам сигьру этген, халмач этген деп айтып, биревлер чакъырабыз, къардашлар, палчыланы. Гелип, о ерине къаз, бу ерине къаз деп айтып, шулай бир айтып, тюзлеп, бир затны чыгъара, къардашлар. Шолар, шулай ишни этегенлер, шулар шайтанлардан болагъан зат, къардашлар. Шайтан деп айтагъан зат гьакъ затдыр. Адам терс ёлгъа тюшген заманда, адашгъан заманда, шогъар шайтан кёмек этме башлай. Шайтан магъа кёмек этсе, мен де сагъа кёмек этермен деп айтып, шайтанны сёзю бир болуп, уже халмачлар сал этилгенми, этилмегенми, шулай да айтагъан бир ажайып затны билеген болуп къала, къардашлар. Шолай адамлагъа айтмагъа да гьарамдыр. Бара заман бара гете туруп, къардашлар, яман ёрав, плохое предзнаменование деп айтмагъа герек, шу ямангъа ёрав да гючленген. Гьатта гьарамны, гьалалны айырма къойду дей. Гьарам затны гьалал этип, гьалал затны гьарам эте болгъан. Мисал учун, адамны тюеси бар буса, 10 тиши бала къозласа арты-арты булан, олар айта болгъан: «Бугюнден башлап сен бугюн болгъунча бизге гьалал эдинг бусанг, бугюнден сонг сен бизге гьарамсан», — деп айтып, тюелени авлакъгъа йиберип къоя деп айтмагъа герек. Жугьутларда гьалалны къоюп, гьарам къайдада кёп акъчалар къазангъан, малны къазана болгъан. Жугьутларда оьзю заманында баягъы «разделяй и властвуй» деп айтагъан зат бар, къардашлар, арапланы арасына питне салып, бирев-биревню ябушдуруп, шулай дюньягъа бек бакъгъан болгъан жугьутларда. Эрмелилерде, христианларда бир Аллагьгъа къуллукъ этмени къоюп, Троица деп айтып, уьч зат ханчгъа къуллукъ этме башлагъан деп айтмагъа герек геле, къардашлар. Шо вакътилер бек адашгъан заман болгъан. Шончакъы халкъ адашгъан эди деп айта. Эгер де адамны тюеси оьзюню топурагъына гирип къалса, сени тюенг мени бавума гирди деп айтып, тухум тухумгъа дав этип, шондан хыйлы къанлар, адамлар, давлар бола болгъан, къардашлар. Оьле болгъан кёп адам. Шо вакътиде зиналыкъ гючленген деп айтмагъа герек. О заман, гьали биз барыбыз да билебиз, къызны атасына барып, анасына барып айтып, тилеп, Аллагь хатири учун къызыгъызны беригиз деп айтып тилейбиз. Шо заман дёрт къайдада болгъан къатын алмакъ. Бириси шу бир къатын алагъандан сонг ата-анасына айтып, тилеп къатын ала болгъан бир. Экинчи къайдасы, бир къатын гиши яман юрюме сюйген заманда халкъыны уьстюне байракъ сала болгъан. Шо байракъны гёрген заманда англай болгъан адамлар, къапулары, эшиклери ачылгъан. Шо къатын гиши сюйген чакъы юрюме юрюп, арадан заман гетген заманда, яшгъа токътагъан заманда палчыны чакъыра болгъан. О палчы да гелип айта болгъан: «Сени яшынгны атасы ола пуланча адам», — деп айтып. Онда чакъырма чакъырып айта болгъан: «Сен шу яшны атасы сенсен, сен шуну къатын этип ал», — деп айтып, шолай гючден къатын этип ала болгъан. Яда буса бир къатын гиши бир 10 эр гишини айырма да айырып, шоланы арасында оьзю сюйген адамны, шоланы къыз, юрюме де юрюп, шоланы арасындан оьзю сюйген адамны къатын этип ала эди деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Гьасили калам, шулай яман юрюшге де бек айтылгъан болгъан шо девюрде шо халкъ. Къатын гишилеге де эдебин де, гьюрметин де къойгъан болгъан. Мисал учун, атасы бир къатын алса, арадан заман гетген заманда атасы оьлюп къалса, атасыны къатынын оьзюне къатын этип ала эди яшлар. Яда буса оьзюню къатыныны къызардашы бар буса, къатыны бар кюйде оьзюню къатыныны къызардашыны яшларын, къатыныны къызардашын къатын этип ала эди деп айтмагъа герек. Къыз яшлар, гиччи къызы бар буса, къыз яшларын да савлай шоланы оьлтюре болгъан, къардашлар, гёмюп. Бу адат къайдан гелген деп айтып сорасагъыз, араб уьлкеде, шу Макканы топуракъларында, къардашлар, эки тухум болгъан. Бу эки тухумну арасында уллу давлар, уллу эришивлер бола. Уллу давлар, уллу эришивлер болуп, кёп къанлар тёгюлдю деп айтмагъа герек. Арада хыйлы йыллар давлар этген заманда бу эки де тухумну арасында Рабиа деп айтагъан тухум утду дей, мунда дав эте туруп. Бу Рабиа деп айтагъан тухум оьзлеге къаршы ябушуп турагъан душманны уллусуну, пачасыны къызын пленге алгъан. Баягъы къызын пленге алгъан заманда къайсы ата да айтмаймы, давда болгъандыр, бир затда болгъандыр, къызын бер магъа деп айтып. Шулай деп айтып, атасы тилеген заманда, о Рабиа деп айтагъан тухумну уллулары айтгъан: «Сагъа къызыгъызны бережекмен, эгер де сени къызынг уьйге гелмеге рази буса», — деп айтды. О заман бу къызгъа сорагъан заманда бу къыз айтды дей: «Душманымдан, атасыны душманындан олар булан бирче яшамагъа разимен, атамны янына бармажакъман», — деп айтды. «Оьзюню, шону мен оьлтюрежекмен», — деп айтды. Шондан сонг бир 10-дан да артыкъ къыз тапды дей ону къатыны. Гьар гезик къызларын гиччи заманында авлакъгъа апарып, сав кюйде къызын басылтып оьлтюрюп къоя болгъан. Шо вакътилерде, къардашлар, ички де гючлю болгъан. Адам ичип ичгенде не яманлыкъ бар буса, не яман зат бар буса, шону да эте деп айтмас герек. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам заманында гьаракъы, чагъыр гьарам деп айтып, Аллагьны янындан Къуран аят тюшген заманда бары да Маккадагъылар о чагъыр тёкме башлагъан. Гьатта тёгюлеген чагъыргъа къарап адамланы эсине геле эди, оьзлер агъылып бара буса деп айтып. Шончакъы да ичеген сувдан да кёп иче болгъан, къардашлар, чагъырны. И шо чагъырны ичип, не яманлыкъ бар буса да, бары яман затны этген, къардашлар. Гьасил калам, къардашлар, шу хабарлардан биз гёребиз, нечик шу халкъ ачувлангъан болгъан. Тарихни язагъанлар айта, шо девюрде Аллагьу Таала дюньядагъы бары халкъгъа дагъы бир де адам, бир де ачувланмайгъан кюйде, гючлю кюйде ачувлангъан эди Аллагьу Таала халкъгъа деп айтмас герек. Арадан бир-бир, бир Аллагьгъа къуллукъ этеген адамлар йимик. Салман аль-Фариси йимик, аль-Бахира деп айтагъан бир кешиш болгъан, шону йимик. Бир Аллагьгъа къуллукъ этеген адамлардан къайры, дюньяда бары халкъгъа Аллагьу Таала ачувлангъан болгъан деп айта. Китапларда айта, Аллагьны рагьмусу Аллагьны ачувундан эсе алдадыр деп айта. Аллагьу Тааланы рагьмусу болуп, Рабиул аввал айны 12-нчи гечеси болгъан заманда Аллагьу Таала бизге языгъы чыгъып, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны пайхаммар этип йиберген, къардашлар. О саялы Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Бары да аламлагъа рагьму этип тюгюл эсе, биз сени йибермедик, я Мугьаммад, дей Аллагьу Таала. Мугьаммад гелмек, Мугьаммад пайхаммар гелмек булан биз гёрюп турагъан шу ниъматлар, къардашлар, барысы да бизге Аллагьу Таала савгъат этип берген. Я Аллагь, шунда этген ваъза-насигьат булан барыбызгъа да пайда алма насип этсин. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьали бир айтмагъа сюеген бир-эки сёз бар, къардашлар. Гьали гетген жумада да айтып къалгъан эдим, шу оьлюню жувагъан заманда, оьлюмге байлавлу болгъан ишлеге берилеген гьакъланы масъаласы чечилген. Биз шунда шону бир затгъа нече акъча зат бермеге тарыгъын язып, моллагъа билдирежекбиз, яда эшик алгъа салажакъбыз деп шулай айтылгъан эди. Гьали билмеге сюегенлер бар буса, ана, эшик алгъа салгъанбыз. Шону къарап билмеге сюегенлер, ахтарагъанлар къарап билмеге ярай. Бу бир. Экинчиси, шунда дагъы да бир масъала бар. Кёп де токътатамсам да ярай, айып да этмессиз, вакиллер. Шунда бир къабурлар бир масъаласы бар. Жума намаздан сонг, вакиллер, токътагъыз, шо масъаланы чечме тарыкъ. Сонг бугюн сагьат 6-да ахшам мадрасада шу Рабиул аввал айгъа, Мугьаммад алайгьиссалам тувмакълыгъына байлавлу болгъан мавлет де болажакъ, оьтгерилежек. Ону гьакъда Абдулгьажи бир-эки сёз айтмагъа сюе, Абдулгьажиге де сёз берейик. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу ва гьюрметли дин къардашларым, Ислам гьажи айтгъанлай, иншааллагь, жамаат булан бирче жыйылып, муталимлер булан да бирче жыйылып, мадрасада мавлет этмеге сюебиз бугюн яссы намаздан сонг. Мавлет мажлис, къардашларым, кёп сыйлы мажлис. Мавлетге барагъан адам Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сюеген адам бола. «من أحبني كان معي في الجنة», — деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. «Ким мени сюйсе, — деп айта Пайхаммар, — мени булан бирче женнетде болур», — деп айта. Мавлетге барагъанлар гертиден де Пайхаммарны сююп бара. Шо саялы барыгъыз да жыйылып, бугюн ахшам Пайхаммар алайгьиссалату вассалам руху гелеген мажлисге, мавлетге гелигиз, къардашларым. Сизин чакъырабыз биз. Пайхаммар бизге сагъынгъан, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам сав заманында Бакъи къабурлагъа дуа да этип, асгьабалар булан чыкъгъанда, бир гьадис эсгерип къояйым, сёз бергенден къайры. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «وددت لو أني رأيت إخواني، أوليس إخوانك يا رسول الله؟ قال: بل أنتم أصحابي». Пайхаммар алайгьиссалам токъташгъан гьадиси бар. Шолай асгьабалар булан Бакъи къабурларда дуа да этип чыкъгъан заманда Пайхаммар токътатып, асгьабаланы да бир ойлашып, алдына да къарап айтды деп айта: «Нече де бек сюемен, нече де бек сагъынаман, къардашларымны гёрмеге», — деп айтды Пайхаммар алайгьиссалам. Асгьабалар сорады деп айта: «Я Расулаллагь, биз сени дин къардашларынг, къардашларынг тюгюлбюзмю дагъы?» — деп. Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп айта: «Сиз мени асгьабаларымсыз, мени къардашларым, мен оьзлеге бек сагъынгъан, мени гёрмей туруп, гележекде мени умметимден чыгъагъан бусурманлар», — деп айтды. «Мени гёрмей туруп, магъа иман салгъан бусурманлар, она шолардыр мени къардашларым, шолагъа нече де бек сагъынгъанман», — деп айтды дей. «Оланы мен гёрежекмен къыямат гюн», — деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалам. «Къыямат гюн мен Арасатны майданында бары да халкъ тургъунча биринчи пайхаммарны Аллагь тургъузажакъ Арасат майдангъа. Арасатны майданына, гьавзуну къырыйына да барып, эретуруп, къаравуллап токътажакъман мени гёрмей, магъа иман салгъан, мени оьзлеге бек сагъынгъан къардашларыма», — деп айтды дей. «Олагъа барына да мен къычыражакъман: „Гелигиз, гелигиз гьавзумдан ичмеге“, — деп айтып къычыражакъман», — деп айта. Асгьабалар сорай: «Оланы сен нечик таныжакъсан?» — деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Биригизни ат, йылкъысы бар буса, — дей, — шу ат, йылкъысы бары да къара атлар эди буса, шоланы арасында къашгъалиси бар буса, бети де, аякълары да акъ атгъа къашгъали ат, — деп айта. — Шолай къара атланы арасында къашгъали атны есиси нечик таный буса, намаз жувунагъан санлары нюр берип, ярыкъ берип, бусурманланы мен шоланы танып, „Гелигиз, гелигиз“, — деп айтып, мен чакъыражакъман гьавуз булагъымдан ичмеге», — деп айтды Пайхаммар. Амма тек, дей, Пайхаммар айта, оланы алдына чыгъып, бир тайпалары, малайиклер мени гьавзумдан къувалажакъ деп айта ари багъып. Мен айтажакъман: «Гьей, малайиклер, неге оланы сиз къувалайсыз?» — деп айтып. Малайиклер айтажакъ: «إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك». Сенден сонг олар, сен дюньядан сонг, гетген сонг, нечик адашгъан ёлларда юрюгенин сен оланы билмейсен. Бусурманман деп айтагъан аты болса тюгюл, ёлу бусурман ёл тюгюл эди буланы. О саялы къувалайбыз деп айтажакъ деп айта малайиклер. Мен де олагъа айтажакъман деп айта: «سحقا، سحقا, ари тайыгъыз, ари тайыгъыз», — деп айтажакъман деп айта. Шолай, къардашларым, токъташгъан гьадислер бар. Аллагьны эсгереген мажлислеге малайиклер гелегенлигине. Уллу алимлер, уллу валилер токъташдыра, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны мавлети охулагъан ерге Пайхаммарны да, ону асгьабаларыны да ругьлары геле, къардашларым. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам бизин мажлислеге де гелегенликге шеклик ёкъ, къардашлар. Маргьабаны шо саялы эретуруп охуйбуз, Пайхаммар гелегенликге гьюрмет этип. Шо бизге сагъынгъан, биз оьзюню бек сюеген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны мажлиси бу гече болажакъ бизин юртдагъы мадрасада, къардашлар. Шо саялы бирев де къалмагъан кюйде мунда ёкълагъа да айтып, шо мадрасагъа жыйылайыкъ, шо мажлисге, къардашлар. Мадрасада муталимлер бар. Муталимлер малайиклер йимик халкъ, билесиз, гюнагьгъа гирмеген. Ким женнет агьлю адамны гёрме сюе буса, муталимлеге барасын деп гьадис бар. Шо муталимлер де болажакъ мажлисде. Сонг да сёз бергенден къара айтайым, къардашлар. Мадрасабызда бизин Къуранлар охула. Юртда бир оьлю болса, масала учун, шо оьлюню биринчи гечесинде шо выходной гюнлеге табушса, гелгенде охуйбуз. Юртдагъы оьлген адамгъа биринчи гечесинде биз Къуран айландыртабыз, мадрасадагъы гьафизлер. Неге тюгюл эсе, юртда гьафиз школа болгъан сонг, юрт агьлубузгъа шо рагьмуну сама этмесек, не болажакъ дагъы биз? Сиз сакълап турасыз мадрасаны, Аллагь рази болгъур. Ашын гелтиресиз, сувун гелтиресиз, гьафизлеге къарайсыз. Шо гьафизлер нечик де сизге баракалла берип йимик, юртда оьлю болса, шо биринчи гечесинде Къуран айландырып турабыз. Сонг да биз башлагъанбыз мадрасада, иншааллагь, дагъы гележекде де юрютежекбиз. Жума гечелер шу межитлерде болагъандан сонг, шунда муталимлер булан жыйылып зикрулар салабыз. Гьай, оьлюгюзге зикру этдиртме сюйсегиз, Къуран охутма сюйсегиз, шу мадрасагъа муталимлеге боласыз этген садагъада, шолай масъалалар булан да мадрасагъа обращаться этмеге ярай, къардашларым. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагь савлукъ берсин. Гьали болгъунча этген мавлетлерибизни де Аллагь къабул этсин. Гележекде этме сюегенлерибизни, юреклерибизде этген яхшы къастларыбызгъа Аллагь етишдирсин. Къыямат гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны чакъырышына табушуп, шону сыйлы къолундан, гьавуз булагъындан сув ичеген бусурманлардан болма сизге де, бизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг да шу кепде мажлис болажакъ къатты гюн, воскресенье гюн, къатынгишилер булан. Бу гече эргишилер жыйыла, онча уллу зданиябыз ёкъ, о саялы айры жыябыз. Къатты гюн, воскресенье гюн сагьат 10-да болажакъ сизин къатынларыгъызгъа шулай мажлис. Къатынланы байрам гюню муна воскресенье гюню, иншааллагь. Пайхаммар ругьу булан ёлукъмагъа чакъырабыз къатынларыгъызны да. Шо саялы къатынларыгъызны сюе бусагъыз, къатынларыгъыз сизин булан бирче женнетде болгъанын сюе бусагъыз, эргишилер, сизге тилев, яшавда йылда бир керен къуллукъ этме ярай къатынгъа хотя бы. Олтуртуп машиналарыгъызны, къатынларыгъызны, къызларыгъызны да алып гелип мадрасагъа тюшюрюп, шо мажлисге къатынларыгъызны гелтирерсиз, иншаллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Гертиден де бугюн гелип, арив ортакъчылыкъ этсек, Аллагь буюрса, Аллагь разилиги болур барыбызгъа да. Салатул жаназа, Бамматны къызы, жаназа намазы бар, къардашлар. Бамматны къызы Илмуханым, Расулну къызы Гюрриятгъа, Жабрайылны къызы Айшатгъа. Амин. Шулагъа Аллагь буюрса жаназа намаз къылажакъбыз.